cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi itu ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Orang Islam nak iskan kukur-kukur, wah betara karuan. Wes kon kongkoi kon kukur, betara karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Ini termasuk al-faroh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya betul pak akumulasi, mereka males kan, males galang masa, males dinamika, bareng keselip wong gremah, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener orang menang, bener gak penting, pokoknya ada gede pokoknya, bareng kalah mbek Cina terus, revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Ono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir, kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya Indonesia gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mbek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngen Pak. Ya wis nak ra mek dadi rasa dagang. Tak prai rongmu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu pira Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu kan? Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan. Andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya ya mergo males. Balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresu ya Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak, gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar tidak begitu dibutuhkan, karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Atus tepung wis sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok ndeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo males. Ora balik sing arep kacau balo mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di na'udzubillah. Termasuk apa? Daftar di na'udzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari. Kenapa kemales? Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amen DO, amen jubuk cuti. Wah, akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok mergo kita itu sih sibuk. Lah wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayanya ya tinggi. Wis ora ngaso kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiagai minal jubni apa? Wal kasal. Pondok ini kita terusakan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedhe sira bisi kelan mapo ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sangi ikilah kabeh. Dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kula maba ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan ma wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dewe, ngerasa sugih dewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso dibrolno bumi. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso dibrolno sira al ardh ing bumi. Pasti bahwa tegese dibrolno sira ha ing ardh. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Kalau tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tabluha lan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pameka kali kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampai tangklet, tapi tidak bagus bisa menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono dibeli apa yang puncak Everest itu kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas dibeli ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang. Jare kowe hebat, dibeli selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena kowe mlete tenan kudune surat bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Sebelum gletek isane selamat buta napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten lewat pasukan militer, mboten lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya matine cek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara ditreng misale dilingkis iki cek pantes. Pancen dilingkis kok gak lo cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Ora nglacehno tenan. Ya mletemu ngono, gagamu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak kenan. Dadi pangeran ndek sunah nglecehno mek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah mbek gajah itu gampang. Luwih tambahan. Ada jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawe ini luwih angel. Gampang. Kula lah bayangno manusa lah Pak. Gampang. Ya contoh takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lha iki ora ana nontono bak udutan nyamuk. Kok gajah cek sam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk gedene opo besane padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Lah gajah di belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembane bolong iki belalene nyamuk. Bolong tek ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Bolong iki belalene gajah sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wes ngene. Lah anak nyamuk cuwili ijek wudu bolongi napa belalene. Wes ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bayangno alate spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wes ngono cek hamil misalnya. Terus nglebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadi nyanyi menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi canggih nyamuk timbang gajah canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe gak nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Ngerti ngoten? Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Dia belalene lemes, tapi iso menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso, tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki ya. Lha nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri direso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya ta nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang iki. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda Walan tabluhul jibala tulang. Nanti Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makuri utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dzalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhingi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, karena apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kita mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah sing perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pengiran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakna sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfa'akum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfa'akum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh ahli Makkah ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kese pira-pira anak wedok li nafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Benatung sak tembe sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksudnya. Nuduh Allah dia anak wedok. Dikat Cina-Cina dewi-dewi ini. Walaupun saraf nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Ini kalau terang sing menyangkut niki sing napa zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan.
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kowe menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kan demikian, kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah dimiliki orang soleh, orang dolim juga punya. Lah yang bedakna wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi ta'ala. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ora bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil akhir, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, dede ra ketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan. Tak kei jebule wong cek pancet. Itu paling rumah ponaan nih. Rata-rata kenapa di paling nak nganter gedung. Cileke tak rumah, gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia merumati dengan kompensasi sosial. Saiki jero sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi, kan logika dagang kan? Cilek tak rumah ben sampeyan aku tuwek jero. Boleh bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor itu ngaku lorong biasa Pak D lorong tua anggere. Orang mengikuti komentari ya biasa wong tua gregas. Iya dong, mripate kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tua nggih mripate kunang ora lara wis. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tua gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok dhuwit mbok ulang. Dadi lumayan padha politik, beda kepentingan. Kiai ne P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas ati muloro ngenes tenan iki. Ngono kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngambil kok. Enak ikhlas. Ikhlas iku gampang. Lu apa? Ikhlas.
Ikhlas gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra ngono ya gak masalah. Gerindra tak Gerindra opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nut'imukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas itu. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh misalnya sholat utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling iki wonten mawon. Ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekoi Pak. Ya, ini cerita Nabi lho teng hadis kok. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte ku perkara entuk awake. Dadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kalau bolak-balik seminar matur, termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya ono maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh di sedekah, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang enggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita.